Sizokwana basi. Seti. A driving license yako ndiso F mathendi zikhala zatheka. Bwetsa manja kuno. Pepani makolo, tingodikira ambulance. But sorry, Innocentia is gone. Ndiponyera feteleza ndi yambewu bwanji. Kodi munthu zikukhala bwanji zinthuzi? Eh? Zikukhala bwanji bwana? Kodi mesa ndingankhala ndi inuyo? Simukumva mesa ndingankhala ndi inuyo? Munamuveka unyolo siku mene ja munthu chobwana naye kuno, ndipita naye ku station. Mesa munamanga ndi? Nnamanga ndi ndineyo. Ndiye. Koma munthu ndinapita ku ofu kandi kumaliro ndayiwala. Ndiye mmene madzabwera napeza munthu uja wamasulidwa, sindidziwa nammasula ndani. Ah, koma inu, zinazikhoza kukhala zoona? Munthu watuluka bwanji? Munthu andi mulandu. Mulandu wake sokulunga tumene uwu. Mukandiuza kuti watulusidwa zoona zimene zozo. Anamutulusa ndani? Ndiyankhula ndi inuyo. Madam, inenso ndinayesetsa kufufuza kuti anammasula ndani, koma sakupezeka. Ine mwana wanga ali m'manda. Mwamva? Mwana wanga ali m'manda, anapita m'manda fukaja munthu amene ujayo. Anaenda kukhala kuno lamulo ligwire ntchito. Ndipo mzimu wa mwana wathu Innocentia sungause ndi mtendere ngati anthu amene akukhudzidwa ndi imfa yake sangapezeke. Mwamva? Tibweranso. Koma zoona. Tiyeni mayi. Zoona tikukhoza kutengera lamulo m'manja mwanu umalimbikitsa katangale. Munthu anapanga ngozi, apa pangoti zakapempha mwana wanga ali kumanda pano ndikunena pano. Sindilola. Tibweranso mwamva? Tibweranso kuno. Mwamva? Tibweranso. Ndipo suri ndi nkhani ya Innocentia yokhayi. Oh, pali nkhani zambirimbiri. Katangale. Katangale pena paliponse. Ndipo zandikhudza, ndipo ndipepese pa imfa ya Innocentia. Koma mundilole ndifunseko. Mlandu uli pati? Simungakhulupirire mkulu. Bwanji? Zimene zinachitikazo, ife titathana ndi mwambo wa maliro kuja tinapita ku station iko. Kuti tsopano nkhani ija ikakambidwe, malamulo agwire ntchito. Tafika umene kuja tinamva kuti munthu uja anatulusidwa. Ndipo ine ndinachita kutenga holiday kuntchito kwathu kunena kuti ndifufuze ndekha nkhaniyi. Ndipo ndinamufufuza mnyamatayo ndikumpeza. Nampeza kuyendetsa chigamulo chake chomwecho. Koma ifeyo tinayesesa ndithu. Apa ndi apa kuyesesa uku ndi uku kuti mwina anthu atithandize. Koma anthu amene timapeza ife amene timadziwa kuti akhoza kutithandiza ife ngati nzika ndi amene ayambiriranso kutikhumudwitsa. Munayeserapo kupita ku kwatula nkhani kapena ku mabungwe amene amamenyera za ufulu aja timanena kuti ma civil societies? Ayi, sitinayese. Oh. Ayi. Muyese kupita ku Platform of Investigative Journalism. Ndi bungwe lothandiza kwambiri. Kuliso Anti-Corruption Bureau. Kumene nzika zikuyenera kupita kumakapereka madandaulo okhudzana ndi katangale ngati ameneyo. Apo ndiye mwatisegula m'maso ankulu. Kaya. Ine m'malo moti mawa ndipite kuntchito, sindipita ayi. Tifunika kuona kuti nkhani imene ili ifufuze ndipo tidziwe kunena kuti kodi chenicheni ndi chiticho. Tikuyenera kuti tithane ndi katangale ndi mphamvu zathu zonse. Tikulandireni ku VOA News pano pa police unit yomwe banja la Katakwe komanso nzika zina zokhudzidwa zikuchita zionetsero za mtendere kudandaula kuti malamulo sanagwire ntchito pa zigawenga zina zomwe ndithu zinachititsa ngozi kuti mwana wawo Innocentia amwalire. Nkhani yaketu ndi imene ikuchitika kuno ku polisi. Komatu pano pali mabungwe oyimira ufulu wa anthu komanso tupalatola nkhani yake imodzi, nkhani zokhudzana ndi katangale. Takhalani pomwepo kuti timvere limodzi. Tiyeni. Tiyeni. Mupite apo mukakhale ndi anzanuwo. Kuyipitsa mbiri yathu chonchi bwanji. Samachito ndikankha choncho, Ine sinkaidi tu. Inu mukudziwa ine ndi police officer ngati inu mupanga bwanji kuti? Ine si wakatangale ngati inuyo. Iwe ndi anzako nonse mwamangidwa. Milandu yake mukuidziwa. Tiyeni, mudziwe kwadikira chigamulo cha milandu. Tiyeni. Tamatiyeni. Tiyeni. Tavulani sabatoso mukhale pansi. Ndati pansi, khalani pansi. Zilivutaso apo. Ndinalota tsogolo lowala. Maloto amenewa anali maloto, koma amamveka mawu. Mawuwo amandimvekera kuti kwathu kuno, amamveka kuti oyankhawo chinali chigulu. Ndiye muchigulu muja amayankhaso mokweza kumati katangale anakhala nthano. Sindinafowoke, ndipo ndife othokoza kwambiri amabungwe, atolankhani komanso wina aliyense amene atithandiza kulimbana ndi nkhondo imeneyi. Ndipo tikunena pano ambiri amene akhudzidwa ndi nkhani zimenezozo ali kundende. Koma akuluakulu mtunda ulipobe. Koma ndi ntchito imene iyi maloto anga aja anakwaniritsidwa. Ndiye panopa ndikufuna inu ndi ine tigwirane manja, inu mundithandize maloto anga aja ukhale uthenga watsogolo la Malawi. Kwathu kuno! Kwathu kuno! Mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu ndi zina mwa zotsamwitsa zimene zikupangitsa kuti dziko la Malawi lilephere kupeza chitukuko chimene limenera kupeza. Bungwe lija la Anti-Corruption Bureau ACB lili ndi udindo wotsogolera pa ntchito yolimbana ndi kuthana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale. Nchifukwa mpulogalamuyi tikufuna kuti timvetsetse zambiri za nkhani imeneyi ya kuthana ndi katangale ndi ziphuphu. Programu yakulondoza imakufikani kudzera pa masamba a mchezo osiyanasiyana. Tikupezeka pa YouTube, pa Facebook, pa Instagram komanso pa Twitter. Ndiye tiyeni tizikumana pamenepo kuti tizipitiliza macheza athu. Ine ndi Joab Frank Chakhaza ndipo ndakulandirani mpulogalamu ya lero ya kulondoloza. Mpulogalamuyi takutengerani zambiri. Zina mwa izo ndi izi. Corruption ku private sector ndiyo ipa kwambiri chifukwa chomwe imachita nchonena kuti imapanga stifle competition. There's no pamakauti palibe no merit. Ineyo mwagwisa ntchito drama kapena bribe kwa honga aboma amene akuyang'anira kapena akupereka ntchito ija. Inu simayang'ana za quality ya ntchito imene mukagwira, mangoyang'ana zoti bora drama akupatseni. Katangale amayika chiopsezo pa miyoyo ya anthu. Chifukwa cha katangale zimene zamangidwa zimakhala zosalimba, ndiye pa nthawi imene anthu akugwiritsa ntchito amakhala kuti ali pa chiopsezo. Kudzera ku mphamvu ku anthu, maboma ang'onoang'ono ali ndi mphamvu yoti akhoza kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko, ndipo akuyenera kuchita ntchito zimenezi popanda kulowera kwina kulikonse kuchokera ku likulu la boma, central government. Ngakhale uwu uli mwayi oti ntchito za chitukuko zifikire anthu ambiri m'maboma, zikuoneka kuti mwayi umenewu wabweretsanso kavuto kena, chifukwa kumakhonsolo komweko kwamba kupezekanso kuti kukuchitika mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale. Siya chilendo kumva kuti anthu ena m'makhonsolo azingidwa ndi nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi kuba pogula katundu osiyanasiyana wa ntchito za chitukuko. Izitu zikuchitika mwina pa zifukwa zingapo. Ena akhoza kumanena kuti anthu amene akugwira ntchito zimenezi m'makhonsolo alibe upangiri kapena luso lokwanira loti akhoza kukhazikitsa ntchito zazikuluzikulu ngati zimenezi. Komabe ena akuchita zimenezi mobisa ndithu kungofuna kuti achitepo kamberembere. Mulipoti ili tikufuna timvetsetse kuti kodi ntchito za chitukuko m'makhonsolo zikuyenda bwanji? Nthawi zonse pamalo pakakhala katangale, ntchito za chitukuko siziyenda, ndipo zotsatira zake ndikukhala ndi mapulojekiti osamalizika zimene zingabweretsebe chipsinjo kwa anthu amene tiwatumikira ngati akumudzi. Ndiye katangale ndi chinthu cholakwika kwambiri pa khonsolo. Ngati khonsolo pokhala amene ndi chair wa Lilongwe District Council, ndikuonetsetsa kuti kagwiridwe ka ntchito athu amene tili nawo pa khonsolo akugwira ntchito moyenerera, ali ndi mtima otumikira. Chifukwa nthawi zambiri chimene chimachititsanso kuti katangale akule kudera, chinthu china chimakhala chakuti chimene tikuwapititsira anthu kumudzi si chimene anthu akuchifuna. Masiku ano kuli mphamvu ku anthu, kuli decentralization, ndiye zimayambira kumusi kuja kuti apange mabajeti awo azipita ku mtundako, ndiye ndalama ziya zimaperekedwa. Ndiye ndalama ziya zikaperekedwa zikuyenera kukagwira ntchito imene anthu kumuzi kuja anena kuti ndalama iyi ikwanira kumanga bridge, ndalama iyi ikwanira kumanga msika, ndalama iyi ikwanira kulambula msewu. Ndiye ndalama ija ikati isapite kumene kuja chifukwa kuti wina wadyapo, kandi ku council, kandi ku ministry, kandi pakati ponsepa apapa, ndiye kuti anthu aja chitukuko chakanika, bridge ija samanga. Ngati samanga bridge ija, ndiye kuti ana a sukulu ochokera dera lina kuwolo kuti awoloke apite ku sukulu imene ili dera lina ziyakanika. Maboma ang'onoang'ono mmene nanena muja, under National Anti-Corruption Strategy, nawonso ndi nsanamira imodzi yomwe ikugwiritsidwa ntchito mdziko muno kufuna kuonetsetsa kuti ntchito yothetsa ziphuphu ikuyenda bwino, nde local government pillar imene timayitchula choncho. So ma local government pillar mu, ndikuti under local government muli ma district councils, and the district council iliyonse ikuyeneranso kukhala ndi institutional integrity committee yomwe ikuonetsetsa kuti kodi ma procurement pa council akuyenda bwanji, ma recruitment akuyenda bwanji, ma processes ena ndi ena amene ali prone to corruption akuyenda bwanji. So ndi zomwe amayenera kupanga, komanso akuyenera kuphunzitsa not only anthu ogwira ntchito pa council komanso mu district mu, kumawuza anthu, kuwamema kunena kuti musalole kuti mupereke chiphuphu kwa munthu ogwira ntchito ku council or ogwira ntchito mboma at district level. So izozo ndiye zikupangika. Komanso over and above that, tinayamba timatcha ma anti-corruption clinics amene mene mukutionera ife ku bureau timagwira ntchito kunoko, ndiyoti headquarters, ndoti Lilongwe at regional level basi. Komano with anti-corruption clinics, what it means is kunena kuti tikumabweretsa ma services a bureau onse kupita nawo at a local level. Pali makampani ena amene alibe kuthekera kogwira ntchitoyi, kapena kutanthauza kuti amene alibe luso loti akhoza kupanga ntchito yabwino kukayipereka kuma organization kapena kuboma. Ndi anthuwo, chifukwa choti alibe kuthekera, amaona kuti njira yokhayo imene angapezere ntchito ndi kumakapereka ziphuphu kwa anthu aja, ndi amapita in form of kaya ndalama ndikukapasa anthu aja. Komano zotsatira zake zimazabwera kuti ntchito yawo imene amagwirayo sikhala yabwino, chifukwa amakhala kuti alibe ukadaulo weniweni wa ntchitoyo. Nthawi zina zimatha kuchitika chifukwa cha mmene alili malamulo athu. Munthu akhoza kuganiziridwa kuti uyuyu akuoneka kuti akukhudzidwa ndi katangale, koma kuti pakhale umboni wokwanira kuti munthu apezeke olakwa mmene zikhalira, zimakhala zovuta. Tcheni cha malamulo athu ndi chachitali kwambiri. Ndiye ifeyo tikuyesetsabe ngati Lilongwe District Council kufuna kuti katangaleyo achepe. Timayitana makonsolo, ngakhale ngati mmene timayitanira ena onse. Akabwera ku komiti kwathu, tikafufuza molingana ndi ma documents amene tili nawo ochokera ku National Audit Office, tikaona kuti pali apapa pali pofunika kukalondoleza, timapitadi kumene kuja, timakalondoletsa. Posachedwa apa tinali ndi program imene titawunika zochokera ku Ministry of Education zimene ena anathandizira kumanga sukulu zosiyanasiyana. Titaziunika zinthu zija, tana zinthuzi zikufunika komiti ipite pa ground ikaonedi kuti kodi zinthu zinachitika kapena sizinachitike. Ndiye komiti inapita, anthu ena mamembala ena anapita ku Blantyre, ena anapita ku Machinga, ndipo kumene kuja tinakapeza zosiyanasiyana. Zimene zija timazibweretsa m'malipoti mwathu, timazipanga ripoti ku nyumba ya malamulo kuti yayi, tinapita ku Blantyre pa sukulu yakuti yakuti, zimene ananena Ministry of Education kuti anapanga izi sizinachitike. Ntchito za makampani ndiye pamtima penipeni pa ntchito zachitukuko. Makampani ndi amene amathandiza pa ntchito zosiyanasiyana. Ena amapeza mwayi woti akhoza kugwira ntchito zachitukuko pawokha, pamene ena amapeza mwayi woti akaperekere katundu ku boma. Makampani amagwira ntchito zosiyanasiyana zothandiza kuti chitukuko cha dzikoli chipite patsogolo. Koma vuto limapezeka pakuti pali makampani ena amatha kupeza mwayi oti agwire ntchito kapena aperekere katundu zimene iwowo sangakwanitse kuchita. Kuti ufufuze bwinobwino, ukapeza kuti pali wina wake mwina mboma amene wathandizira akampaniwo kuti apeze mwayi wa contract ngati imeneyo. Kodi mchitidwe ngati umenewu ukukhudza bwanji ntchito zachitukuko mdziko muno? Tatiyeni titsatire limodzi ripoti ili. Corruption ku private sector ndiyoyipa kwambiri chifukwa chomwe imachita nchonena kuti imapanga stifle competition. There's no, pamakhala kuti palibe no merit in competition for ma tenders, if ma bids, chifukwa chonena kuti chomwe chimapanga induce kukupatsa munthu contract si kuti where you are, no, but it's the bribe that you've paid. So that stifles real competition. Ndimakhala kuti the economy is quite distorted. But over and above that, kuwonjezerapo ndionena kuti chifukwa choti mwapereka bribe, nangasi iweyo kuti ulandire contract cha wapereka china chake kwa inu ngati inu mugwira ntchito mboma, ndiye kuti chinthu chomwe mukapanga supply chicha chimadzakwera mtengo moyipa mosakhala bwino, ndi cholinga chonena kuti iwe ubweze zako ziliona tani unapereka zicha. Mwaona vuto ndi limene, and that inflation ya mtengo imapita kwa a customer. Nthawi zambiri amakampani kapena amalonda akamapanga business zawo, customer wamkulu amene amamuyang'ana ndi boma. Ndiye mukaona kandi zintchito zosiyanasiyana ka zomanga misewu, zomanga zipatala, masukulu, boma silimanga lokha. Boma limapeza anthu amene akuchokera ku makampani kuti awamangire sukulu, awamangire misewu. Kaya ndi mwina kugula zinthu ngati mankhwala, zimakhala zoti akugula kuchokera kwa makampani oyima paokha. Tsopano nthawi zambiri chimene chimachitika nchakuti pali mpikisano pakati pa makampani aja kapena anthu azamalonda wakuti apeze business kapena malonda ku boma, chifukwa boma ndiye limene ndafotokozera kale kuti ndi customer wamkulu. Tsono amafuna kuti apeze njira zofewerako zopezera business ku boma. Mavuto ndi ambiri. Wani ndi ntchito simagulika bwino. Titenge chitsanzo chokuti no ulandira contract yoti umange msewu, ndiye ngati inuyo mwagwiritsa ntchito ndalama kapena bribe kwa ahonga aboma amene akuyang'anira kapena akupereka ntchito ija malo mwa dziko ku makampani amene apanga bid, ndiye kuti inu simayang'ana za quality ya ntchito imene mukagwira, mangoyang'ana zikuti bula ndalama akupatseni chifukwa kuti mwakhala mwapereka bribe. Ndi zimakhala zoti no maofisa amene amapangana deal aja akupatseni ndalama za contract ija posayang'ana quality, chifukwa nawo jaso even amene alandira bribe aja vuto lake ndikuti nawo samakhala ndi manyazi kuti azikuyang'ana ndi pafupi kuti ntchito mugwira zimakhala ziwaso amakhalibe mphamvu zopangani control ozopangani monitor moti no effective kuti condition kapena quality ya ntchito imene mwatenga ija ioneke, chifukwa ngasalanda ndalama mwapanga bribe ndi zimakhala zoti ntchito ija quality imatsika kwambiri. Kwambiri ndimaona ngati kuti katangale ndiotheka kuthetsa Malawi kuno. Mama kuti mwina bungwe ngati la ACB litamakhala pena pake kuti lisamadalire kuti anthu apite kumene kuja akapange ripoti za munthu wina wake kuti wakuti wapanga katangale wakuti, komano iwo ajaso nthawi zina azitha kumakhala ndi ngati kampeni ndikumayenda ndikumafunsa maganizo a anthu ndikumaona kuti anthu akuziona bwanji za katangalezi. M'mbuyomu padutsa ndithu zaka zingapo tinali ndi ndondomeko zingapo zimene timatsatira kumbali ya makampani. Monga tinali ndi program imene timaphunzitsana ndi anthu ena ogwira ntchito m'makampani kuti adzikhala ndi luso lopititsa patsogolo chikhalidwe chabwino cha kampani. Pachizungu mwina tinganena kuti ethics. Kuti kodi kampani ingatsate ndondomeko zotani zoonetsetsa kuti chilichonse chimene akupanga mu kampanimu chizikhala choyenera ndiponso chothandiza kuti kampani isatengeke nkupanga zinthu za katangale. Komanso timayesera kuwafotokozera makampani kuti akhazikitse ndondomeko zabwino zoti adzitsatira ncholinga choti asagwe m'mayesero a katangale. Mchitidwe wa ziphuphu umapangitsa kuti nzika zitaye chikhulupiriro chake pa boma, komanso kupatula pamenepo zimachititsa kuti ntchito zachitukuko mdziko zisayende bwino, chifukwa kumapezeka kuti ndalama zimene zimayenera kuti zigwiritsidwe ntchito pa ntchito zachitukuko zija zabedwa, zasowa. Nzika zili ndi udindo waukulu olondoloza kuti kodi ntchito zachitukuko mdzikomo zikuyenda bwanji, ntchito yayamba bwanji, yayenda bwanji, yatha bwanji, chifukwa ndalama zimene zimagwira ntchito zachitukuko mdziko ndi za iwowo ngati nzika za dzikolo. Nzika zikuyenera kuwafunsa adindo mmene ntchito zachitukuko zikuyendera. Nzika zikuyenera kulifunsa boma mmene ntchito zachitukuko zikuyendera. Koma kodi nzikazo zikuchita zimenezi? Tatiyeni titsatire limodzi lipoti lotsatirali. Munthu akapanga katangale 100 million or 1 billion imatipanga hit kwambiri kusiyana ndi mene ingawazunzire lese anthu akudera Kongo komwe kuliso mwina katangale wambiri olo anthu aku South Africa komwe kuli katangale wambiri, chifukwa kwa ife ikangochoka 1 billion ija ya bedwa iti ndiye kuti mankhwala kulibe, yatipanga hit mwansanga. Misewu kaya mabridge kaya kusukulu kulibe chilichonse, chifukwa ndalama zimwe zimene obwera kumeko zapita ku London, kaya zapita ku Dubai, kaya zapita ku Singapore, zakagwira ntchito kumene kucha. Tikamayankhula za katangale tisamaganize in context yoti inu ndalama zake zomwezi ku South Africa anthu amaba zenizeni. Muyang'ane context yathu, chuma chomwe chikubedwacho ndi chambiri kapena ndi chochepa, so chuma chikabedwa chimakhotiribe chilichonse. And so tikamaganiza za katangale kuti tingapange bwanji kuti asatipange hit, koma uno tiyenera we need to drastically reduce corruption. Ndikofunika kwambiri kuti nzika zitenga mbali pa ntchito yolimbana ndi katangale, chifukwa chotina kuti katangale amayika chiopsezo pa miyoyo ya anthu. Tingati mwina ngoperekako zitsanzo kuti mwina pali ntchito imene ikuyenera kuti igwiridwe, mwina yokhuza kandi nyumba yophunziriramo kandi sukulu kapenanso mlatho, ndiye chifukwa cha katangale zimene zimachitika nzona kuti zimene zamangidwa zimakhala zosalimba, ndiye pa nthawi imene anthu akugwiritsa ntchito amakhala kuti ali pa chiopsezo. Taonapo zitsanzo za nyumba zophunziriramo zikugwera ana, kupha ana, so anthu akuyenera kuti akhuzidwe chifukwa chona kuti katangale aliyense amayika chiopsezo pa miyoyo yawo. Chitukuko chomwe chimabwera kumudzi zimagwiritsa ntchito na anthu akumudzi, ndi udindo waukulu kwambiri kuti anthu okhala kumudzi chitukuko chikamabwera cha njira iliyonse kuti aonetsetse kuti zinthu zomwe zikubwera pamenepo zisabedwe, chifukwa chakuti zinthuzo zikakhala zasokonekera amavutika ndeno akewo amene chitukuko chatani chabwerera. Tingopereka chitsanzo, anthu abwera odzamanga msewu, msewu umakhala ndi ma standards ake kuti msewu ukhala wachonchi, ndi ngati nzika zikuona zoti msewu umenewo ukumangidwa mwachinyengo, zikapanda kutengapo gawo pa nkhani yomanga msewu, msewu woti ukhale zaka 20 umakhala chaka chimodzi, chaka chinacho waonongeka. Ukuonongeka amavutika ndi ndani? Ovutika ndi eno akanzika amudzi aja, futi ambasogwiritsa ntchito msewu otani oyipa. Nchifukwa tili ndi public education section yomwe imapita and imapanga engage with ma citizens at every strata of the society, kaya achinyamata, azimayi, amachalichi. You can see kunena kuti absorption yawo because mwapeza in that kind of setting is much better. Achinyamata using the youth friendly means to also reach them has also been good. Tapita kwa azibusa or religious bodies, you can see kuti the reaction that came from there after kukambirana nawo kuti inu nkhani itu ndi chakuti mu Bible muja, mu Korani muja muli nkhani zakatangale osati za zigololo zokhayo. Amalawi nthawi yambiri timakonda kumangoona zinthu chifukwa chokuti timakhala ndi kaulesi kosayankhulapo. Ndikupasanipo chitsanzo, masiku ano anthu amakhala pa line ya mafuel, akumaona kuti yeyonse akhala pa line ya fuel, akumangobwera wina wake wamkulu kutsogolo kuzangolowerera maperekako kena kake kandalama, koma kuti ayankhule zimene zija kungopezeka kuti chifukwa choti ndi wamkulu olangokuwakukapo mpaja kungothera. Sitikumatenga nawo mbali yolinga kuti tithane ndi mchitidwe wonyasangata umenewu. Pofuna kuti chitukuko cha dziko chichitike bwino komanso kuti miyoyo ya anthu mdzikolo ipite patsogolo, ndi zofunikira kwambiri kuti ntchito za chitukuko zizichitika poyera. Nzika zili ndi udindo waukulu kulimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale. Nzika sikuti zizingoyitanidwa pa kanthawi kena kake zinthu zikamachitika, ayi. Zikhale nawo pochita mapulani, pokhazikitsa ntchito yachitukukoyo, komanso mpakana kumapeto zione kuti ntchito ija yatha bwanji. Izinsotu zikuyika udindo waukulu kwambiri kwa adindo amene akutsogolera ntchito yachitukukoyo, aziwawuza anthu kuti zinthu zikuyenda chonchi kuti tiziyendera limodzi. Tikatero ndiye kuti tayambapo ntchito yolimbana ndi katangale komanso ziphuphu. Kumbukirani programu ya Kulondoloza imapezekanso pa masamba a mchezo. Tili pa YouTube, tili pa Facebook, tili pa Instagram, tili pa Twitter. Tikumane pamenepo kuti tipitirize macheza athu. Mungoyang'ana @Kulondoloza mutipeza pamenepo. Ine ndi Joab Frank Chakhaza. Apa ndi pamapeto pa programu yathu ya lero ya Kulondoloza, koma tidzakumananso mpulogalamu yathu yotsatira. Kwa lero ndingoti tsalani. Tingalimbane nayo bwanji katangale ndi ziphuphu? Wina aliyense azindikire kuti choyamba ali ndi ufulu wolandira chitukuko. Ndipo akazindikira kuti ndi ufulu wanga kulandira chitukuko, athe kuona kuti kodi ntchito zimene zigwiridwa motani. Ifeyo takhala tikumatenga ndithu udindo kuti tizindikiritse anthu kuti mchitidwe wa ziphuphu ukukulandani masukulu, chifukwa zinthu zimene zili pafupi, ali pafupi nazo. Yes. Ndipo ana awo ndi amene akusowa mophunzirira.